mundur, awas. Awas sire, ntar taulan bagi kaki ni sire. Beli, awas. Lagi mundur. Aja sire mundur sama ulan. Ingin di mana dari Ayu Kelek berhadapan dengan Darma Wulan. Dua kesatria iki sama-sama gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Ayu Kelek awas sira makin. Iki Darma Wulan dulu, menantang sira kare-kare pemerintah. Yen satu kone sira wani lagi gelis angkat senjata dira. Ronde pertama. Berakhirnya aja birik, birik, pakai mundur dan mundur, awas. Awas, sira, ntar taulan bagi kaki ni, sira. Beli, awas. Lagi mundur, aja sira mundur sama ulan. Ingin di mana dari Sama-sama gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Iki dua kesatria kampanye sama-sama gagah perkasa. Ronde pertama. Masih ronde yang pertama antara Ayu Kelek berhadapan dengan Darma Wulan. Darma Wulan lagi paling angkat senjata dira. Iki terimanan makin Ayu Kelek, awas. Lupa badira Darma Wulan. Geser tengah lagi. Ronde pertama telah usai. Dua kesatria iki sama-sama gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Siapa wani laki beduh kade beda pamarata. Emang dada madira iki kandel kelawan Sang Nataratu. Kona ayu kajaluk sampai kana bak meja kelawan. Moga kelawan Sang Nataratu, awas sira. Ronde kedua. Ronde yang kedua antara Damar Wulan berhadapan dengan Ayu Kelek Pusaka Jati. Ronde kedua. Nabi-nabi sampun hingga kanunun iki prison kakuring aseduh halanira mana. Keburu naneng bumi mas melekar sari taun-taun tan pesaka bumi mas tanah pecat. Mari saya ke sira pangau. Awas, aja sira mundur makin rasa di sira. Meli. Lagi Darma Wulan. Uber madira. Uber madira makin rasane sira, awas. Lagi uber madira. Desa tunggu desa pokok perkasa. Uji bali daripada pupuh mandi madira. Aja miring, miring, mundur, tak mundur. Pupuh madira. Ayen satu ke di sira wani bangkit alerhan sira. Ronde kedua telah usai. Sawir Laila Pangeran Pejangki. Bedoe suruh dia pancur. Suruh mami tu. BO Agnes Monica. Lah, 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 lah. Tenang, udah bareng sawer, udah. Woi, bedoe pegadian dia le pancur, Bapak. Benar, le kepel dia. Be apa salai? Be apa salai? Ade mau pada-pada dua karung setengah bareh dia. Ya, Pak. ane awas. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Damar Wulan lagi pupuh manira. Ayo sira mundur-mundur Damar Wulan. Lagi yen satu kali sira gagah permata lagi kelis pupuh manira. Ya, mangkane pelayakan awas sira mangkin. Ya, aja sira mundur mangkin terima pupuhane manira. Wow. Bejabaran tadi, bejabaran tadi, bejabaran, bejabaran. Ya, bang ada lagi Ai Kelep, awas. Awas sira Ai Kelep. Bang dane Damar Wulan mangkin ngibali papat senjata kababat sira kane beda lagi. Pelayan dan lagi awas. Yan bang ada angkat senjata nira. Aja sira birik tak birik mangkin mundur tak mundur saya ke sira. Tejo Sulaksana, tejo pangruhing rupa. Yen dapuh lawan manira sampun dilaksanaken. Ronde terakhir. Ronde terakhir antara Ai Kelep berhadapan dengan Damar Wulan. Adia Damar Wulan gelis sira metu kane beda pabarangan Damar Wulan. Ya makane laki telah saja. Wandana manira gigi kabelanan jengkara Gusti manira. Sadukune sira gagah prokasa laki kita sama-sama bali temu kane beda pabarangan. Prayatna laki yang makane aja sira mundur payu kakadagan teke gali sadangan terang awas. Makin iki terimanan bubuhan di manira. Aja sira mundur. Wow. Balik. Geser, geser ke tengah, geser ke tengah. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Ya, makane laki berayak nek kau makin Damar Wulan. Ya, makane awas. Iki terimanan makin bubuhan di manira. Awas, awas. Hop, hop, hop. Aduh, duh, duh. Bagi lamun manira iki kandel kawan sang dataran. Lagi awas, awas, makin. Awas. Iya, berakhir sudah, saudara-saudara.